Un kombersashon ku bida. Presentá pa Germaine. Un kombersashon ku bida. Viewers y televidentenan ke tal? Bon bini den otro programa Un Kombersashon ku Bida. Pa ami ta un placer pa un bia mas mi por trece un programa sumamente interesante caminda nos ta combersa cu bida. Bida den tur sentido. Un palabra asina chikitu pero cu asina tantu significacion. Y awe pa ami ta un placer pa mi por combersa cu un señora cu sigur sigur por combersa cu nos hopi bon di bida y por ta hasta por duna nos un guia con nos lo por biba un bida mas miho mentalmente den un forma sano y pensa mas miho y comunica cu nos curason, comunica cu nos alma y nos espiritu. Señora Aisa Henriquez, bon bini serka mi den e programa Un Combersacion cu Bida. Mi no conoce bo masha, ma mira bo manera mi a bisa bo den un programa di mi estimado amigo Rudolf de Wit. Correcto. Anto bo a hala mi atencion y mi ta kere cu n'e situacion nos ta bibando awor aki den nos pais, no tin un cos mas bunita pa nos por papia di bida. Caminda cu nos por kita nos mente for di tur lokenan cu ta pasando, anto nos concentra riba bida, pero bida di nos cada uno. Anto ora mi bisa Aisa e palabra mi menciona bo bida. Kico ta bini na Aisa su mente? Un gran regalo. Mi ta mir'é como un regalo. Anto un regalo cu tur dia ta regala bo algo nobo pa bo siña di dje. Anto bo ta scoge. E bunita ta cu bo tin bo tin escoho. Bo tin bo mes manera nan ta bisa libre albedrio, bo tin bo mes wil pa bo dicidi si bo ta scoge e regalo di dia ei, anto con bo ta con bo ta habri'e, anto con bo ta disfruta di dje of con bo ta siña di dje. Un regalo di ken? Un regalo pa ami di un fuente inteligente omnipotente. Tin hende kisas ta yam'el e Dios, otro hende ta yam'e universo. Pa mi ta algu ku mi ta parti di dje i ku ta biba den mi. Anto tur dia mi ta bo ta bo tin un chans òf no un chans, eigenlijk henter dia bo tin diferente momentu pa bo konektá ku e inteligensia ei. Anto pa bo tuma e desishonnan ku abo, pa abo ta bon na e momento ei pa bo tuma. Anto p'esei mi ta yam'é un regalo, pasobra eigenlijk tur dia ta un aventura, ta un sorpresa kiko e dia ta trese. No pasobra bo no a plania bo dia, pero pasobra kon bo ta abo ta risibí bo dia. Ora bo ta bisa e ta un regalo, anto bo tin e posibilidat òf e eskoho pa bo por. konektá diferente bia pa dia. Tin hende no tin ningun kerensia. Tin hende ta biba un bida di awe pa awe i tòg nan ta hopi di nan ta hendenan ku tin suerte. Anto eri lo mi puntra e hende ei ku kiko ta konektá? Kon e ta konektá? Abo lo por bisa mi? Mi por papia pa otro hende, pero mi ta kere si ku bo no tin mester di un kuadro espesífiko pa bo hasi un konekshon ku algu ku bo ta parti di dje. Ta gewoon bo ta skohe. Anto hopi biaha bo ta bisa si, bo mester ta konsiente, bo mester meditá, mester hasi sierto práktikanan. Sí, e ta yuda, segun mi. Pero tambe mi ta mira ku gewoon dor di skohe alegria, dor di skohe mira kosnan di un banda positivo, den sentido di mira e bon den tur loke ta pasa, anto skohe di mira humanidat den otro, segun mi ya bo a hasi bo konekshon. Ki mi ke men ku humanidat den otro? Hopi bia, sigur den e tempunan ku nos ta bibando kinan, no solamente den nos pais, sino rònt mundu, nos a bira un grupo di hende ku tin nos, anto tin nan. Anto tin divishon riba diferente, laga nos bisa, aspekto, sea ku por ta e aspekto ta un material, e por ta un pasobra mi tin un otro pensamentu, mi tin otro un kreensia, mi tin un otro hasta físiko, loke sea. Pero nos tur ta parti di e mesun kos, si na mi manera di ami ta mira bida, i nos tur ta ekspreshon di e mesun fuente ei. Dus, segun mi, si bo lanta mainta anto bo skohe di mira esei rondó di bo, no ku hende so, naturalesa, wak un lugá bunita kaminda nos ta sinta akinan. Bo skucha e elementonan rondó di bo, bo skucha e animalnan ku tin, nan no t'ei por nada, nan pasobra ta regalonan ku t'ei. Kon bo ta risibí nan? Anto einan mi ta bisa si bo logra tur dia di bisa wèl mi ta konektá ku e humanidat ei den mi, pasobra e ora mi por refleh'é i mir'é i rekonosé i konektá kuné den otro, mas e konekshon kaba. Dus e ta zona por ta mi mi sa nan pone asina ki mi tin amigunan ku ta konsiderá ku mi ta totalmente zweverig, pero pa mi no tin un kos mas ankrá mas grounded ku esaki. So mi ta bib'é tur dia. E manera ku abo ta papia ku di bo konekshonnan ku bo ta hasi ta nifiká ku un bida sientífiko no tin influensia eigenlik riba bo persona. Sí i no. Pasobra mi ta kere ku siensia no ta ei por nada. Siensia tambe ta un ekspreshon di un, laga nos bisa, un mente inkisitivo, un mente ku ta buska pa sa dikon sierto kosnan ta ei, i tambe ku ta uiteindelijk trata na yuda, meskos ku tur otro mente eigenlijk ta ei pa sirbi otro. Esei tambe ta un ekspreshon di esei. Anto nos ta prueba ku nos mester di esei. Sin embargo, mi ke por e kos aki hopi duidelijk, mi no ta refuta loke siensia ta trese, pasobra mi ta mira siensia su balor. Mi ta bisa si ku nos tur por mira ku durante siglonan òf tempunan siensia tambe ta kambia di perspektiva òf di opinion. Esei no ta kambia e echo ku na e momento ku e t'ei òf e momento ku bo mester di sierto kos di dje e tin su merito. Dus mi no ta ekskluí, sin embargo pa mi tin mas ku solamente siensia. Siensia ta parti di e totalidat. Pero pa mi tin, ya, mi ta mira un totalidat hopi mas grandi kaminda e konekshonnan ku mi ta hasi paso na mi pone asina aki, si nos wak un artista, sea ku e artista ta di baile, e ta e ta toka un instrument, e ta pinta e ta hasi un pintura bunita òf un eskultura, loke sea, tambe ta un ekspreshon di un sierto inteligensia, un sierto energia ku tin eifonan. Mi gusta yam'el e amor, so segun mi amor ta e kos di mas inteligente ku tin. Pero. Mi no ta papiando di un romántico, caminda cu hopi di nos tin e pensamento cu nos a perde nos cabes un rato. Mi no ta papiando di esun, mi ta papiando di un nocion hopi mas amplio. Anto mi ta considera cu ciencia tambe ta un expresion di esey, pasobra ta un expresion pa sirbi, pa yuda otro. Busca un manera pa, por ehempel, si ta den medicina, pa yuda otro hende sana of haya in ieder geval solucion pa problemanan cu nan por tin. Anto, ciencia tambe tin su balor. Si nos wak, nos no por ta sinta akinan si no tin un tecnologia cu ta haci posibel pa nos por comunica di manera aki, pa aki rato aki por wordo di broadcast di un manera cu otronan por wak. Cu otronan por wak. Un par di siglo pasa, nos aki lo a hiba conversacion. Anto por ta un pajarito lo bay conta hende kico nos a papia. Si, si. Dus e tin su merito, e ta parti di un totalidad. Pa ami. Kico pa abo den bida ta e cos cu tin mas balor? Amor. Anto, awor bo a menciona amor. Anto, mi ta puntra awor aki, cua di e amornan? Esun pa bo mes. Paso na momento cu bo stima bo mes, bo por stima tur loke ta rond di bo. Y principalmente practica mas tanto cuanto posibel. So, no ta un, no, ta eigenlijk supposed ta algo natural, pero somehow nos tur tin un issue cu esey, ta di acepta tur hende y tur cos manera nan ta. Dus no trata di cambia cosnan, anto no comprende mi robes, tin situacionnan manera awor aki cu nos ta bibando, cu bo mira cambio. Pero mi ta papiando cu si mi conoce bo, señora Hart, mi ta bisa, ah, señora Germain, mi conoce señora aki, mi no por dicidi aki di repente cu mi ta cu señora Germain mester bira un otro hende pa e fit ami. Señora Germain mester ta e hende cu e ta. Anto, y con ta acepta e manera ta? Correcto. Anto, den cuadro ey mi ta considera cu amor ta un cos importante, pasobra na momento cu bo por mas bo por siña bib'e, menos bo tin necesidad di controla y domina otronan of procesonan rond di bo. Amor tambe ta un palabra cu tin hopi nificacion. Amor ta hopi amplio. Nos contacto cu amor, manera bo mes a caba duna, eigenlijk bo a caba duna dos definicion di amor. Tin mas definicion di amor cu abo lo kier referi na dje? No, mas mi ta kere esaki ta e base. Anto tur otro cos ta crece for di esey. Pero pa ami, dus, obviamente nos ta acostumbra di amor di Valentine's Day, romance, esey tambe ta un parti importante di bida. Pero mi ta papiando di un basico, mi basico e un general caminda cu bo ta drenta, manera bo ta habri bo wowo mainta, anto bo sa cu bo ta stima bo dia, bo ta stima regalo di dia, bo ta stima hecho, manera mi no ta baha for di mi cama, mientras mi no a yama danki. Ja, por ta tin dia, so mi tambe ta hende cu, ah, tin dia mi ta floho, mi tin gana lanta mesora, anto, ai, ora bay laga mi, anto ora bay laga mi tambe asina floho. Anto ora yega, ora mi ta bisa, ah, no, mi no ta bay medita uitgebreid awe. Pero e un cos cu sigur mi ta haci, ta yama danki. Anto mi ta yama danki pa tur cosnan cu pa ami ta importante y cu ta bay bon. Kemen, cu mi famia, den caso cu mi ruman, cu mi sobrinanan, mi cuña, nan tur ta oké, cu mi tin un techo, mi tin un dak riba mi cabes, cu mi tin cuminda, cu mi tin entrada, cu mi ta salud. Pasobra, let's be honest, laga nos wak un rato rond di nos den mundo. Si bo lanta cu tur e cosnan ey, bo dia ta supposed ta fantastico. Bo no tin nada di keha. Loke por pasa bo na caminda, no ta cu e no por molestia bo, pero e no tin mas ta un cos cu tin cu saca bo fo'i skel. Pasobra bo tin oportunidad pa crece y haci mas cos, pasobra e cosnan ta taken care of. Anto, lamentablemente, si, mi ta mirando cu hopi di nos awor cu ta bay nos situacion caminda algun di e cosnan cu ta bay tot mas dificil. Pero asina, bo mester ta agradecido cu bo tin. E loke cu ta pasando na caminda, bo ta consider'e destino? Esei ta un pregunta interesante. Kiko ta bida i kiko ta destino? Well, laat mi pone asina aki. Mi no tin un final answer riba e tema ei. Di sierto kosnan ku mi a studia, bo ta tende, si, tende bo ta bin ku un kontrato di bida, anto den dje tin algun les ku bo tin ku siña. Anto depende tantu bo bo aptitut pero tambe bo gana kisas di siña, e les ta bo ta siña den un bia òf e ta ripití na diferente manera te ora ku bo bo siña esei. Anto por ta wende ta bisa si esei si bo tin ku konsider'é un kontrato ta bo destino, ta un kos ku bo tin ku bai bo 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 ta supos di pasa den. Di otro un banda atrobe otro kos ta ku mi ta studia pasobra esei tambe ta un kos importante no, sigui studia, sigui cuestiona, sigui busca, mi no sa si ta contesta, pero den e caso aki por lo menos informacion, forma bo mes, no pasobra tal buki a bisa un cos, tal autor a bisa un cos, tal hasta kisas tin ora grand master di algo a bisa un cos, e ta e unico berdad cu tin of t'esun cu ta klop pa bo. E ta zona straño, pasobra e ta zona manera ta Mi ke mi mi ta un tiki sinberguensa ku mi ta kome tur kaminda, pero asina ni na mitad den sentido eksplorando. Entonces ta p'esei e bida ta asina un regalo, pasobra mi por eksplorá. Mi por kohe un buki awe les'é di di e outor aki, mi bisa, ah, esaki interesante, mi por lesa esaki. No por ta nan tin kosnan ku ta opuesto na otro, por ta tin kosnan ku ta konkordá, pero m'a siña algu. Pero biniendo bèk, si mi ta bisando ke ma mi ta bezig, anto mi tin e oportunidat di siña algu. Mi por bisa si ta destino ta duna mi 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 eleccionnan cu mi a bin cune. Mi por mir'é tambe cu mi por bisa wel wak otro cosnan cu nan ta siña bo ta cu bo pensamentonan tin hopi ke ber cu bo resultadonan den bida. Pasobra nan ta considera cu ta un vibracion, bo pensamento ta un vibracion mescos cu bo bos ta un vibracion, mescos cu bo a bisa kisas. Sí, bon, eigenlijk bo sentimientonan tambe, manera ku bo ta sinti bo ta un vibrashon. Anto tin skolnan òf nan mi yama e movimentonan ku ta bisa bo, okay, si bo ta sinti òf bo ta pensa tal kos, esei ta bo nivel di vibrashon, ta esei bo ta atraé. Nos ta drenta e e kaya di law of attraction. Aha, esakto. Anto yori bo ta bisa, okay, si ta esei mi ta atraé, kisas p'esei mi ta haña sierto Experiencianan constantemente, anto si eynan atrobe mi no haci cambio, mi no ta bay mira otro resultado cu no ta eseynan. Si esey ta destino, mi no sa, ainda mi no tin un final answer riba e e pregunta cu cu bo haci mi señora Germaine, pero loke si mi ta ta contento cu mi tin mag di explora e e pregunta ey. Ora Pasobra mi ta sirbi pregunta ei, pasobra ami ta bin sali afó sierto momento ku mi ta puntra mi mes, ora nos papia ku bida, bida ta un eskoho kon lo mi ke bibele. Korekto. Anto di otro un banda bo ta bin haña bo ku bukinan ku ta bin bisa bo ku nò, bo destino ta skibí for di ora ku eigenlik bo ta den barika di bo mama. Anto bo por bai asta mas leu, kaminda sierto momento mi sa ku ta sientifikonan ta bisa òf kon, ku asta bo ta skohe den kua barika di kua mama bo ke bai sierto momento. Pero e punto ta keda ku segun ku nos kòmbersá òf i ku tur otronan ku mi a kòmbersá, Mi ta keda bin bek ariba ku e ta keda un eskoho ora mi nanse kon e bida lo mester bai. Un ratu pasá ba papia un kos kaminda mi kier a drenta aden ku bo ta bisa bo ta lanta mehinta anto bo ta yama danki pa tur kos anto bo ta magina bo ku e dia ta bai manera ku bo ta mira ku e dia ta bai Pero algu ta pasa e momento ei. Anto ami tin maña di bisa e ora ei, An, e algu ku a pasa ei e no ta un eskoho di mi. E tabata destino a pone pa el a pasa. Anto e ora mi ta bai un otro kos ku bo, ku mi tene esei. Bo ta promé ku nos graba, bo a bisa mi ta tin un kos ku a pone ku e kos aki por tabata un message. Korekto, nan si. Anto e ora mi ta bai e loke ku a pasa mi e tabata un destino òf e tabata un mensahe? Segun mi esei tambe bo ta disidí, esei tambe bo ta skohe. Esei tambe ta un eskoho. Segun mi en sierta forma, paso loke bo ta bisando ta korekto, ami mas kosnan ku mi a siña ta inderdat nan ta bisa bo asta e barika bo ta skohe kaminda bo ta nase pa bo tin e sirkunstansianan di mas ideal pa bo pa bo eigenlijk kumpli ku e mishon ku bo tin ku bo ta bin kuné. Ami pa ami kaminda mi ta awor aki ku mi mi mes teorianan pa mi bida, mi ta kere ku tur hende su mishon ta sirbi, to be of service. Anto nos kada un ta hasiel di un otro manera. Algun di nos ta bisa ok nos tin un sierto talento, dus bo ta ekspres'é di e manera ei. Anto esei ta un eskoho bèrdat, pasobra por ta bo tin un talento anto bo no ta us'é. Òf bo tin un talento anto bo ta bai desaroy'é, bo por us'é pa bon, bo por us'é pa ménos bon. Dus, anto e ora ora mi ora mi wak e dje di e e banda ei, mi ta bisa sí, tin momentu ku bo ta keda hasi sierto kosnan, bo ta skohe, pero bo ta skohe, anto e ora nan nos tin ku bai wak, ami ta papia ora aki pa mi mes. Ken, anto ora mi ta papia di ken, mi ta papia di mi mes atrobe den mi mes, ken mi ta laga konsehá mi? Si mi ta laga mi kurason papia, mi ta laga mi mente papia en konekshon ku mi kurason, òf mi ta laga mi miedunan papia? Pasobra ora mi miedunan papia, ku ta mi dudanan, Nan usualmente nan konseho di mas importante ta, Wak pa bo no hasi ningun kambio, nos ta bon asina aki, nos no tin mester di nada. Anto mi ta kere ku e miedunan ei ta un vibrashon ku ta pone kos pasa, ku kosnan ta pasa, pa bo hasi atrobe, pa bo haña invitashon, ei mi ta bai hasi e kambio di e kos ku realmente mi ta supos si ta hasiendo òf e kos ku realmente ta trese alegria. P'esei ora mi usa e palabra amor. E ta asina importante pa mi, pasobra einan pa ami ta e fuente di alegria. Anto, mas i mas mi ta suskribí na e pensamentu òf e kreensia ku nos niun no a bin pa sufri. Nos a bin pa sirbi, anto nos a bin pa sirbi a base di alegria. Sinembargo, sea ku ta pa motibu di kultura, sosiedat, whatever situashonnan ku tin, Nos ta hopi invested, nos ta nos nos ta hop nos ta invertí hopi di nos tempu i p'esei nos pensamentunan den miedu, den limitashon, den koutela dimas. No koutela tin su merito, pero koutela dimas. Anto segun mi ora ei bo ta atraé mas kos pa konfirmá bo ku hey bèrdat, bo mester ta kouteloso, no bo mester tin miedu. Anto e kosnan ta pasa ku kisas ta ménos agradabel. Anto ora pa mi mes na momentunan ku mi a skohe mas konsiente pa bisa no, I'm gonna do it anyway, otro portanan a habri ku mi di manera, ooh, kisas de bes en kuando mi tin ku papia ku miedu yam'é tambe danki ke t'ei, pasobra ta un señal ku mi tin un kresementu pendiente òf mi tin un eskoho pendiente, pero mi basi bo trabou, bai bèk den bo huki, laga mi wak ku mi ta haña e kurashi pa mi tuma e desishon pa mi hasi otro. Anto e desishon ainda tur ora nan ta bai bon manera nos definishon di bon ta. Tin ora bo ta hasi, mi ta tin un un life coach master akinanan di feng shui, El a yam'é un uyuyuy landing, ku bo ta bula asina aki in de diepte, kere ku tur kos ta bai bon, anto bo ta land horiblemente malu, bo ta sali tur di scratch, pero no ta esei ta konta, loke ta konta ta ku bo t'ei baland, anto bo por lanta bèk, scratches or not. Anto, dus biniendo bèk, so mi ta kere. Kisas ora bo tende bo tende mi kontestanan nan no ta semper mesun por ta duidelijk of koherente pero mi mi ta loke mi ke bisa ta mi ta mi ta na bida dus mi ta den un proseso Proseso, mi ta korekto, aha. kresiendo mi ta mi ta bezig ta eksplorá anto mi ta bezig ta Manera nos ta bisa, mi ta, mi ta debe ta descubrí. Anto caminda mi ta den mi proceso, mi ta kere fielmente den señalnan, mi ta kere fielmente den e mensahenan, paso pa ami ta asina cu tur bia cu mi a keda sin scucha of mi no, ma ma scoge pa no duna atencion na e loke mi ta considera mensahenan, E kosnan a bai hopi mas malu. E uyuyuy landing a hasi hopi mas doló. Ya, i na momentunan ku mi a skohe pa presta atenshon na loke mi a konsiderá un señal, kosnan a bai hopi mas mihó. Anto, mas i mas mi a bin mira e korelashon entre ora mi hasi esei ku loke ta bin su tras tin mas alegria den dje, hopi bia mas abundansia den dje, hopi bia mas prosperidat den dje. Ku si mi skohe otro un banda. Dus awor aki mi ta trata di ta mas konsiente di esei. Tin dia it goes fantastic, anto tin dia tambe mi ta faya paso e miedu ta keda un kos, e miedu ta keda un faktor di e e pero esaki ta e mihó momentu, bo ta kere mi yama señora Germaine awe, mi ta sigur, laga mi warda un ratu. Loke nos tabata papia promé ku e grabashon no. Ki mishi mi biba mi lambrishi ta bon derá akinan pa hopi hopi generashon. Ta e aña aki ta promé aña ku mi a dumi ku karnaval. Eksakto. Un kos ta bai robes. Ya, pero mi a wòrdu kriá di un manera hopi strèng kaminda ku sierto kos no tin mag. Anto ya, un tata ku mi a bisa mi ta haña karnaval semper masha leuk, pero no, yo sa si mi ta bai logra, Hesus. Yo sa ku por kané ful. Yo sa ku mi por kané ful. Imaginá bo ku den mi pensamentu e ora ei mi di, no, laga mi bai kuminsá train, ke mi ora mi a disí mi ta commit, anto pa mi no back up, back off, ma hasi tur kos, tur trámite den un bia, hasi tur pago den un bia pa mi ta sigur ku mi ta dumi, pa mi no haña niun pensamentu na kaminda bisa wèl mi por kanselá, anto mi a bai kuminsá kana, kuminsá kana tur mainta, fanatik, anto ki mi a logra? Mi a logra haña un problema ku mi pia. Ante e problema a dura te ku december pa mi haña e tratamentonan korekto. A januari a habri, december mi a haña un grip bastante fuerte. Januari a habri, mi ta ya, mi a kuminsá kana pero ya februari a yega, kono mi hasi? Mi a pasa tremendamente den e karnaval. Mi no a sinti nada, si m'a tuma tips eka tur hende, kiko mi tin ku hasi pa kuida mi pianan mas mihó, geen probleem. Awor, ora bo menshoná bo kontakto ku bo mente, ku bo kurason, anto bo bai pa miedu, Ama ki ferwagt ku bo tabata bai bisa un kontakto di kurason, mente, kurason ku alma. Pero pa bis'el e otro. Pasobra ora un hende papia di fear, miedu, ami ta asosiá miedu ku tristesa i ku rabia. Pasobra hopi bia e den bida e tresnan ei ta kana huntu. Sí, i sinti bo kulpabel. Sí, e por bin, bèrdat? E por bin krea un sorto di schuldgevoel ku bo ta haña bo kuné. Pero bo a papia tur kos, pero niun momento so ainda bo no a menshoná mi bo alma. Unda bo alma ta den henter? E ta ei gewoon. Tin un kontakto ku e alma? Sí, pasobra mi ta un ekspreshon di dje, solamente ku ya e no tin ningun di e eshosnan ku ami tin. Ami ta bezig den un ekspreshon humano, e ta ei gewoon komo fuente di inteligensia pa mi. Dus ora ku mi mester ta hopi ketu, mi mester ta hopi trankil, bo ta konektá na un otro nivel e ora ei, pero segun mi ta esei ta eigenlijk, manera nan ta bisa na ingles e fabric, e tehido ku ta uni nos tur, pasobra nos tur segun mi ta bini di e mesun fuente ei, ku ta e parti di bo alma, di bo, anto mi ta konsiderá mi kurason e e komunikadó, mi ta konsiderá mi mente. Esun ku ta yuda mi prosesá, pensa, asta hustifiká tin ora sierto kosnan, pasobra einan mi ta haña tur mi argumentonan. Anto, ya, asina mi ta pensa, pa ami anto, na e momentonan aki mi ta bisa mi ta mi ta mi ta eksperensiá mi humanidat. Pero ora mi ta papia di e mi ei, e mi ei tin, e ta bini di e fuente kaminda e alma ei ta. Puntra mi ta kiko mi no por bisa bo, pero pa mi ta un inteligensia grandi, anto un bia mas mi ta, e ta zona por ta straño, pero mi ta definí e inteligensia ei komo amor. Dus pa ami e forsa ku ta move tur kos ta amor. Pa mi, pa falta di un palabra, pero pa mi amor ta un inteligensia supremo. Anto si mi wak por ehempel, si nos mi ke bai bek un rato riba e aspecto di di fear, den momento ku bo ta perde konekshon ei of ku bo no ta optimalmente konektá, alineá ku eigenlijk e fuente ei. Pasobra si bo ta einan no ta ku lo no tin kosnan ku ta pasa ku tin ora bo tin ku atendé kuné, pero segun mi si bo ta si bo ta si bo ta realisá asei bo ta realisá ku e kosnan ei a lo largo a la final no ta e kosnan di mas importante ku tin. Nan tin gewoon, mi ta bolbe yama nan regalo pa bo krese, pa bo ekspandé, pa bo siña, pero nan no ta e kosnan ku ta supos di ta e kosnan ku bo bisa, no, legumai, het hoeft niet meer, mi no ta gusta e manera ku kos ta bai aki, anto òf rabia, òf haña resentimiento, òf haña tantu disgusto, tristesa. Kada un nan tin nan mérito sí, pasobra nan no t'ei por nada, so nan ta un señal, e ta un señal di bisa bo, hey, aki nan tin algu ku bo tin ku duna atenshon, pasobra bo ta pèrdiendo konekshon. Anto awor e pregunta ta si bo tin tantu e kurashi komo e tempu pa bo bai hasi bo mes e pregunta ei ora ei, Kiko ta realmente loke ta molostiando mi? Kiko realmente ta e kos ku ta kousa ku mi ta sinti asina aki? Anto, pa ami mi a kuminsá siña awor aki ku mas alegria mi sinti. Dus meskos ku bo tin un termometer òf un barometer pa wak weer, wèl, mas alegria mi sinti over di un kos, esei ke men ku mas mihó e ta pa mi skohe esei. Mas mi sinti ku, hey, no, algu no ta bon, pasobra mi ta sinti algu no ta klòp, mi tin ku eksplorá, hasi un research pasobra tin algu ku pa mi lo no ta bon. Anto mi ta mas mas mi a kuminsá siña di di tuma mi desishonnan asina. Mi no anto mester ta bon pa hasi un distinshon, no ta bai pa prèt, dushi, fásil, ta bai pa e ta sinti tin algu den mi ku ta duna mi alegria, algu den mi ku ta bisa mi hey e kos aki ta bon pa hasi, ku ta otro for di esaki ta sinti mas fásil pa mi hasi. Pero esei ta e kos ku ora mi ta bisa, ora mi skucha e inteligensia ei, at least e eskoho ei ta kana hopi mas smooth ku si mi skucha òf ku mi bai keda banda di. Anto tin ora bo sa ku un kos no ta bon, pero bo ta manda no, pero lógika, mihó mi hasi esei, mi ta bai robes. Kiko lo ta algu impaktante den bo bida? Ku bo ta bisa e e kos aki ta un kos ku ta impaktá den mi bida. Bo ke men ku tin ku pasa ainda? Por ta el a pasa kaba òf por ta e tin ku pasa ainda. Pasobra por ta bo ta biba tambe, anto sierto momento bo ta bisa, Tur kos a kana smooth te ku awor aki i mi no a bin haña nada. Mi bisa, ey, e koke a clash den mi den mi bida. Ah, ok. Dus bo ta definí impaktante ku tambe un e por tin un konotashon negativo. E por ta un akto, pero e por ta algu mentalmente ku bo a kai riba dje. E por ta un sufrimentu na bo kurason, e por ta un desepshon, so bo por interpret'ele na diferente manera. Bon, bon, na mi, na mi, na mi kontestá e ora tambe na diferente nivel. Sí, korekto. Sí. Si mi papia di impaktante, kosnan ku a impaktá mi, mi ta bai ora un ratu den un parti di pasado, ta momentunan ku. Ta sosodé kos ku kisas bo ta sinti un tiki impotente pasobra bo no tin kòntròl over di situashon. Mi ta bai duna un ehèmpel pa ami ku a hasi un impakto hopi grandi ku a pone mi tambe pensa hopi riba kon mi ke mi bida. Ta na momento ku mi entretanto defunta madre a haña un diagnóstiko di kanser terminal i den un término di 6 luna a pasa di un hende muhé radiante pa un hende ku literalmente su kurpa a kaba. Anto el a pone mi para hopi ketu di ku, bon, ki bida abo mes ke, Aisa? So, ki ta bai pasa awor? Kiko ta e eskohonan ku bo ke pa bo mes? Ku ta hasi abo kontentu. Ku ta duna abo no solamente satisfakshon, pero alegria. Anto m'a hasi kambio dor di esei, m'a hasi kambionan grandi dor di esei. Si bo puntra mi awor aki, den presente, kiko lo tabata impaktante, lo m'a bisa ku mi krea pa mi mes mas espasio pa usa mi bos i usa esun tiki ku ami sa, esun tiki ku mi por ekspresá di loke ta mi eksperensia pa kompartí ku otronan, anto wak si esei por sirbi nan di bon. Dus pa mi un regalo mas interesante mes ku mi ta sinta aki na tardi. Pasobra mi no a pensa ku asina lihé ku mi a kuminsá pensa den un direkshon asina ei, algu lo kuminsá manifestá kaba den e direkshon ei. Pero sí, esei pa mi awor aki, mi ta kere lo tabata un bunita komienso pa mi krea espasio ei pa mi echt ekspresá mi bos. No ta, e punto no ta mas di bisa pa mi haña mi bos, pasobra mi sa ki mi tin di bisa. Mi konosé mi mensahe by now. Mi tin e palabranan. M'a biba sierto di eksperensianan. Mi no ta papia pasobra m'a lesa buki so. Mi ta papia pasobra m'a bai e kurso so. Mi ta papia pasobra m'a praktiká e kosnan ku m'a siña, m'a mira resultado i tin kos tambe ku naturalmente meskos ku tur hende bo ta eksperensiá ku tin ora ta menos agradabel, tin kos ku ta desagradabel, tin kos ku tin ora ta devastador, pero ku m'a siña tambe kon bo ta lanta bèk, anto bo ta keda yama danki, paso hasta e sla ku ta parse di mas devastador ei, mi ta bai tribi yam'é un regalo, pero mal paketá. Paso na final ta un eksperensia di bida. Sí, e un eksperensia, e un manera pa bo siña, e un manera pa bo krese. Anto, e un manera pa ku e eksperensia ei bo por sirbi. You can be of service. Paso pa pasa den, bo por yuda un otro. Anto, ami a realisá pa mi mes, ku momentonan ku pa ami ta trese mas tantu alegria den loke mi ta hasi. Ta na momento ku mi tin e posibilidat di usa e bos ei, anto be of service, sea ku ta un training mi ta duna, un workshop, òf simplemente kompartí ku hende sierto kos. Anto m'a kuminsá ripará tambe ku, al zeg ik het zelf, I'm good at it. Paso hendenan ta bin back bisa mi, "Hey, it made sense." Anto, pero, ora, ora mi papia di tur kos mi ta papia di karne propio, eksperensia. Miedu tambe ta un kos den mi bida, no un, mi no ta un kos ku mi no konosé. Anto pa hopi tempu mi dice, sa ku mi por hasi kos ku awor aki ta mi momento. Pero awor ki dia ta mi momento? Awor ku mi tambe usa COVID komo e último ekskusa pa mi bisa ku mi no ta hasi algu. COVID tambe, COVID su mensahe ta hopi klaro. Ainda nos no catch up kompletamente, pero e tei, tambe nos tin ku kaba di hasi su trabou. Anto tantu nos ta sigui, no? En teoria. Bo no ta sinti ku nos tin nesesidat di tin kontakto ku bida, ku nos mester ta manera mas konsiente ku nos tin un bida ku nos ta biba tur dia, bo no ta sa kon mi ta puntrando kos bon, bo no ta sinti ku por ta nos falta di mas guia, informashon, konosementu, ku ei, tin un kos. Ku yama bida, anto ku no ta djis simpel bida. M'a nanse, m'a biba, m'a muri, anto esei tabata bida. Bida ta enserá hopi kos mas. Ke men bo bo ta sinti ku nos tin e hamber ei? Anto ora bo ta papia di nos, señora Germaine, bo ta papiando di Kòrsou o ta papiando Awor di aki tur mi ta ser humano? papiando di mundu en general. Mi ta kere nos tin e hamber ei i e set ei, pero nos no ta konsiente ku ta esei ta e hamber i e set ei. Ta zona straño, no? Pasobra mi ta kere ku No, mi nos. ta mi ta kere ku ta zona straño. Sí. Por ta pasobra mi a verdiept mi mes den dje, pero mi ta kere ku un otro hende lo no komprondele fásilmente. Sí, eso ta splika, no? Pasobra mi ta bisa, wak, si mi mir'é mi ta pensa. Presisamente pasobra nos a pèrdè konekshon ku hopi kos ku ta hasi nos òf ku nos tin mester pa nutri, si bo ta papia di e alma, pero pa pa bo pa bo humanidat ta den balanse, pa bo no kue e parti di odio, di rabia, di miedu, di tenshon, pa bo por ta den balanse, bo mester di konekshon ku otronan. Bo mester di konekshon ku naturalesa, bo mester di konekshon ku bo mes, bo mester por tin tempu pa bo mes, bo mester por bai paden skucha bo mes, pasobra skuchando bo mes eigenlik ta e inteligensia mas haltu ei bo ta skuchando. Kon nos bida ta? Nos bida ta rush. Fuera bo lanta meinta tin un oloshi ta splikando bo unda bo mester ta, bo ta supos di baha si bo tin yu tal ora na skol, bo ta supos di ta na kantor ta si tal, bo ta supos di hasi. Bo bida a bira un kos ku tin un agenda p'e, anto hopi di nos, mi mes inklusive, dor di esei tin ora ta tuma ta ta kuminsá ku diferente kustumbernan, hábitonan ku eigenlik ta yuda bo deskonektá. Kome robes, kome robes mi ke men kome kosnan ku uiteindelijk no ta yuda bo kurpa nutriel di bèrdat. Por ta nan ta sasia bo hamber, pero nan no ta yuda bo kurpa. Pero nos ta pèrdè konekshon hopi bia ku otro, pasobra supuestamente nos ta nos ta den e era di super konekshon, bèrdat? Mi tin app, mi tin email, mi por subi tur kaminda, facetime, mi por hasi tur kos. Pero e konekshon ta e kombersashon. E konekshon tin ora ta un kombersashon den silensio, ku mi mester por djis sinta banda di bo, anto bo mester por sa ku esei ta sufisiente. Pasobra mi ta simplemente tei pa bo, pa mi tene espasio ei pa bo. Pero nos no tin hopi bia tempu mas, no nos ta usa e palabra ei, mi ta haña hopi a la ligera, no. Mi n'tin tempu. Mi mes ta tende mi mes bisa e kos ei tin ora mi ta manera, oh my God, Aisa, Ki falta bo? Komo ke men bo no tin tempu? Anto mi ta mira un siman, dos siman, tres siman ta bai. Por ehèmpel mi subrinanan, nan ta kresiendo, nan tin fakansi, Tante, wanneer komen we bij jou, tante? Ja, tante moet werken. Bon, ta un realidat ku mi tin ku traha. Pero ki dia mi tin tempu? Anto, no ku mi a haña e fórmula perfecto p'esey, pasobra realidad ta tambe cu nos ta biba den un mundo caminda nos a crea un economia cu ta exigi cu bo mester tin cierto entrada pa bo por biba na un cierto manera. Corecto. Cu hopi di nos ta hinca hopi di nos tempo pa crea e condicionnan ey pa nos por biba y tin di nos pa nos por sobrevivi. Ya. Dus e ta un un vraagstuk manera nan ta bisa un issue bastante compleho. Pero e in the end den den su core ta ku bo a pèrdè konekshon ku loke ta importante. Paso nos ta basha palo bou, nos ta kibra naturalesa, paso ya nos no tin e konekshon ku e balor ke tin pa nos. Exactamente. Akinan na Kòrsou si mi mira kon nos ta trata kachónan, pushinan, pa mi no papia di kon nos ta kibra naturalesa ku ta e habitat di tur e paranan, ku tur e bestianan ku ta hasi nos kontentu. ku ta trese tantu beyesa pa nos, e ta algu preokupante ki nos ta hasi ku nos lamannan komo humanidat. Pasobra bo no tin e balor mas ku ku e kosnan ei, bo ta parti di e sistema, bo no ta riba e sistema, bo mester di e sistema pa bo bienestar i pa bo supervivensia, pero nos nos ta pèrdè konekshon. Anto segun mi dor di pèrdida di konekshon ei nos tin tantu. Infelisidat. Pasobra bo a perde eigenlijk e konekshon ku e kos ku ta hasi abo humano, ku ta hasi abo e pa mi ke tur bai es manera nan ta bisa na ingles a spiritual being having a human experience, bo ta perde konekshon. Anto si mi mira por ehempel den nos mes pais, tin dia mi ta mi ta indigná, mi mes ta mi mes ta fala mi ta bisa bo wor ku mi ta trata di no skucha notisia. No pasobra mi no mi ta haña ku no ta no ta importante, pero pasobra ta yega un momento ku mi no por permití mas negatividat permeá den mi sistema, pasobra tòg e ta molestiá mi. Anto ainda mi no haña fórmula pa mi bisa bon mi ta lag'é lòs mi pasobra ta mi hogar esaki, Kòrsou ta mi kas, ta mi hogar. Anto mi ta mira hopi kos ta bai di un manera ku mi ta bisa wow, pakiko nos ta skohe dia den dia afó nos eskoho prinsipal ta negativo, ta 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 sufrimiento, mientras ku n'e mesun momento ora mi wak tin asina tantu kos positivo ta pasa den nos pais. Pero e no ta bin dilanti. E no ta bin dilanti pasobra nos enfoke ta riba e destrukshon. Pero tambe ora mi wak, nos tabata papia wor di usa bo bos, e ta e ta resalta pa mi ku hopi bia den sierto entrevista, pero tambe asta den sierto di nos propagandanan, sea ku ta na radio of na televishon, pero hopi bia tambe gewoon den komunikashon en general, nos tin ku grita. Nos ta alsa nos bos na un nivel ku no ta ètòl nesesario pa e kombersashon ku ta bezig ta wòrdu hibá. Anto ora mi wak loke a pasa un par di siman pasá, mi ta mira un komo un gritu ekstremo. Anto mi ta bisa, bon, na ki momentu mi ta grita? Mi ta grita kisas na e momentu ku mi no ta sinti ku mi ta wòrdu skuchá. Mi ta grita ora mi tin un dolor asina fuerte ku mi no tin otro manera mas sano kisas di ekspres'é ku no ta asina. Pero den un propaganda no tin motibu, no tin merito pa mi ta gritando. No, riba un stage pará tampoko ni No tin merito pa mi ta gritando. No tin merito pa mi mi vokabulario ta agresivo pa ku un otro. Anteori, loke tambe mi a ripará ta ku ki ora mi ta papia ku mi amiganan, mi ta bisa nan segun mi nos konsiensia emoshonal kolektivo, mi ta hasi wega, mi ta bisa nan ta di un two year old, manera nan ta bisa e terrible twos, mi tin un sobrina ku tin dos aña awor aki. Anto eigenlijk te ta disidí pa nos tur kon kon e dia ta bai tin ora. Exacto, korekto. Pero sombra kiko un un two year old ta hasi, e ta throw a tantrum, e ta tira kurpa abou, e ta rabia, anto e por wak ku un hende ta dun'er E loke atenshon. e atenshon òf loke Aha. e ke. Ya. Anto mi ta ripará ku nos a yega na un kaminda aki ku ya, mi ta bai zundra. E ta prome kos ku mi ta hasi, ke mi no pibia òf e ta parse asina kisas atrobe pasobra mi ta wak notisia, mi no sa kiko tur a pasa prome pa kiko hende yega na e estremo ei òf pa kiko un organisashon òf algu ei kinan, pero mi ta bisa pakiko nos prome ta parse instinto ta ta di bringa, grita, destruí, kiko esei ke men? Anto mi ta bai bèk na otro un kos awor. Amor. Pasobra segun mi si bo ta konektá lo sufisiente, so no ta tur tur hende ta pèrdè konekshon de bes en kuando, pero si kolektivamente nos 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 konektá sufisientemente na e energia ei, imposiblemente nos por ta trata otro di e manera ku nos ta trata, nos por ta trata nos hogar manera nos ta trat'é, pasobra a la final ta nos mes nos ta trata asina. Anto, segun mi, ora mi wak den su totalidat, mi ta tende tur dia ku nos tin ku traha riba ekonomia, sí, pasobra ta preokupá mi ku mi sa ku sinta akinan tin hende ta bai drumi ku kisas no a kome. Korekto. Ta preokupá mi ku kisas tin hende ku mañan nan no sa kon nan ta bai paga Koriente òf kuminda òf algu. Dus, anto ora ei akinan awor e ke sinta, mi ta den un posishon privilegiá ku mi no tin ku preokupá awe over di e problema ei. Pero, ei mes mi ta bisa, si nos tin Si nos por bai bek, òf mi no sa si nos por bai bek, si nos por logra konektá, paso ki mishi nos den e situashon aki, no? Ki mishi nos ku esaki ta loke nos ta atrayendo kolektivamente asina tantu pa nos mes. Kaminda, den mi den mi humilde opinion, e pais riba su mes ta un pais masha riku mes. E no ta riku solamente na su kapital humano ku tin un kreatividat del diablo, pero e ta un pais ku si bo wak bon semper a atraé rikesa. No? Dus mi ta papia awor di un vibrashon. Sin embargo, na nos tin algo sosodé den ultimo sigur binti, trinta aña aki, pero definitely mas fuerte ultimo dies aña, kaminda ku mas i mas nos ta buskando un pobresa, pero e ta un pobresa emoshonal. Anto e ta e ta reflehá den loke ta pasando rondó di nos aki. Mi no ke ta naïf pasobra rònt mundu tin problema na e momentunan aki ku covid, rònt mundu ta pasando den diferente problema, otro problema. Tambe nos por bai filosofiá ta dikon, pero para papiando un rato akinan, segun mi, kualke kampaña ku nos bai hiba pa abri, pa drecha ekonomia, foral pa nos edukashon, nos formashon di anto formashon permanente, no di mucha so, permanente pa henter, pa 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 komunidat en general, pa hendenan adulto tambe. I nos salubridat, pa nan ta bon, nos tin bay kuminsá atendé ku e dos kosnan aki. Konektá bèk, anto usa esaki pa e kòrda ku e konekshon aki e ta oké. Anto mi no ta mira esei ta bin bèk niun kaminda den nos papiamentunan. Nos ta papia di Shermaine a molostia mi, tal hende a hasi tal kos, e kos aki ta malu, mester bin kambio. Hopi bia den reunionnan mi ta bisa tur hende mi ta mi ta e kos aki tremendo. Semper mi ta tende ey mester hasi tal kos òf iemand, anto semper mi ta bisa e iemand ei ta ilusorio pasobra ken ta iemand? Iemand ta bo mes. Si nos wak te ainda ta den movies ma mira ku ta sali un superheroe, cape, whatever, shield, bin atende problema. Den bida ora ora yega si bo amigunan por tene bo man, bo famia por sostene bo, pero ta bo, ta bo ta e superheroe ku bo ta wardando. Anto ta bo tin ku hasi konekshon ei. Anto esei e pais aki tambe. Anto awor wak bo ta bo ta bisa e muhé ki su kabes no por ta bon, pero mi a kana den e karnaval. Anto den e karnaval ku tur e prèt ku mi ta pasando hariendo ku tal, ya mi mente no ta stòp di traha, anto mi ta mira rondon di mi, mi ta mira kuantu kos, kuantu esfuerso hende a hasi pa organisá nan mes kantu di kaya. Den e grupo mes, pero tambe otro gruponan promé, wak kuantu esfuerso wòrdu hasí pa trese algu bunita pa por disfrutá di dje. Anto mi ta mi ta keda wak rònt, mi ta bisa dus e energia t'ei, e energia pa konektá, pa hasi bon, pa traha huntu, pa krea algu t'ei. E energia pa hasiel pa pa medio di e alegria. Nos ta ekspres'é tur aña, sinkuenta aña kaba, por lo ménos, en ieder geval dos dia pa aña, di un manera uitbundig, manera nan ta bisa na na hulandes. Dus e energia t'ei, dikon nos no ke tap into it sobrá di tempu? Anto mi ta sigui wak, mi ta wak, wak, wak asina mi ta wak, mi ta bisa, wow, wak kon. Tur e stelagesnan aki, tur e kosnan aki, den un ratu i ora nan a lanta, nan ta, nan t'ei, esun mas bunita ke otro, esun mas nèchi, no ta maka uit, nan t'ei. Anto e ora ei, nan a nos bin bèk. Dikon ora nos lanta e ora ei, manera e aña aki mi kier sa karnaval ta dia 25 ta ultimo dia, si? Dikon dia 26 mi ta kuminsá wak Shermaine di banda. Kuminsá rabia ku Jermaine. Anto e ora ei mi pregunta ta bini, sierto momento pasobra nos den e kombersashon di nos dos nos ta keda kombersá di e konekshonnan ku tini, di e amor, Di e agradesido ku nos mester ta ku tur eseinan. Pero nos ta bezig ta eduká esun for di chikitu ku tin un konekshon, ku tin e bida ta mas di e loke ku ta ser di nanse i bai muri, e nos ta bezig ta dunando un guia. Pasobra mi ta kohe un voorbeeld riba ami mes. Mi, ora mi tabata yong, mi no a para ketu ku mi mester a lesa sierto bukinan den bida. Mi no a, na mo di papia bo ta sigui un religion pasobra bo ta wòrdu doktriná na kas, pasobra nan a batisá bo, nan a risibí bo, anto e ora di mes, oke bon, e ta gewoon e rutina di bida. Pero awor aki nos ke kulpa e generashon ku sierto momento ku nan no ta konsiente di bida, nan no ta mira bida mas ayá. Ami ta bin kuminsá lesa e bukinan ei praktikamente mi ta kere ora mi tin 28, 29, 30 aña ku ta ora ku ya mi a kasa kaba. Anto ya por tabata topa un amiga, anto el a bisa, ey bo sa mi ta lesa tal i tal kos. Anto e ora bo ta kuminsá konsientisá bo mes riba e partinan ei. Anto mi ta kere ku nos lo ta, nos lo tin un mihó mundu si for di chikitu nos kuminsá duna e e guia ku e e palabra bida, life, kon ku bo ke yam'el ei, e ta mas ku nanse anto bai muri. E tin hopi mas su tras. Anto e ora mi ta bisa e mensahe ku bo ta warda riba dje, mi ta kere bo tin un trabou. Pasobra bo tin ku bai konsientisá sunan ku ta bini, anto guia mas hende pa drenta den e hanchi ei, pasobra bo so no por bai hasiel. Mester di hopi mas tantu hende den e mundu aki, den nos pais, ku ta bira konsiente ku mester hende pa coach nos. Pasobra si mi yu, manera mi ta splika mi yu muhé, ku bo edat ku abo tini, o tempu ei ta tin 26 aña ei, si bo kuminsá biba e bida manera ami a bin ta biba e bida, konsientemente di mi bida, di mi konekshon ku mi kurason, ku mi alma, ku mi ta sinta, pasobra abo ta abo ta ekspresá e mas ayá ei ariba. Ami ta ekspresá e mas ayá aki den. Si mi a siña e kos ei ora ku mi tabata tin 20 aña, mi bida lo tabata un bida muchu mas alegre, lo m'a hasi hopi mas tantu kos bon pa hende. Lo mi, no ku mi ta pretendé di bira Mama Teresa, pero mi ta kere hopi di nos lo tabata mihó ser humano den e bida aki. Sí. Anto einan tambe tin dos filosofia. Uno ta ku kisas aki nos ta supose di ta pa nos bai buska nos rekonekshon. Pasobra ta no ta akinan so na Kòrsou, no ta nos so akinan No, sinta. no. Ta henter humanidat ta den krísis. Anto nos ta bai bèk na e loke nos a bisa awor ei. E set i e hamber t'ei, pero nos no ta ni konsiente ta kiko nos mester. Anto bira konsiente, ami ta tin e suerte ku m'a lansa den un kas kaminda pa bo mira mi ta tin un mama ku di un religion katóliko, un tata di religion protestant, pero un tata tambe sumamente spiritual, ku nan dos a palabrá ku nan no ta batisá nos, nos tin ku skohe. Dus di mes na skol, promé nan a ninga mi di bai skol katóliko pasobra mi no tabata batisá, mi a bai skol protestant. Anto ya, na mi 8 añanan super konsiente, m'a disidí ku mi ta bai batisá protestant. Pero nunka nan a imponé religion riba nos na kas. Anto mi tata vooral ta un persona ku ta bisa bo no, eksplorá, lesa. Anto, dus mi no tabata un e muchanan mas wat dat betreft normal ku ta kore rònt hasi, no, pasobra mi ta lesa hopi den dia. Fuera di mi kosnan di skol, pero mi ta lesa, mi ta disfrutá di lesa. Anto, segun tempu ta bai, semper el a bisa mi tambe, e no ta bai imponé mi tampoko su maestronan òf e kosnan ku e a siña, sino ku mi mester tin mi libre albedrio pa mi skohe. Anto na kaminda, naturalmente bo ta papia ku otro, bo ta tende sierto kosnan, pero na kaminda m'a haña esunnan ku pa ami a funshoná, anto pa mi krese den nan. Anto dikon mi ta konta historia ei? Pasobra si ta asina ku mester di guia, si ta asina ku mi ta kere ku nos ta na un punto den humanidat ku en bes di bai skol siña rekenen en taal, manera nos ta yam'é, ta hopi mas importante pa nos kuminsá konsentrá riba abilidatnan di bida, life skills, ku por òf no enserá tambe siña mas di konekshonnan, pero mi ta kere tambe einan bo tin ku respetá e individuo, bo mester at least expose pa e sa ku e t'ei, anto pa e skohe e kaminda ku p'e ta mas fásil òf mas agradabel p'e siña esei. Pasobra m'a yega di ta den gruponan ku ta bisa mi, Nos ta bai hasi tal kos. Anto mi ta bisa, No, ma bo no ta empoderá un hende. Bo ta krea espasio pa hende hasi eskoho di empoderá. Pero si bo bai pa empoderá un hende, segun mi, bo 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 fundamento ta Bo pensamentu fundamental ta ku bo ta mihó, anto bo tin algu di bai splik'é. No, no, no. Mi t'ei, mi, mi tin un eksperensia ku kisas no ta e ni esun mas mihó ni esun mas pió, pero ta esun di mi. Mi ke us'é pa sirbi bo di algu pa bo siña afó. Anto mi ta invitá bo hasi uso di mi eksperensia. Pero mi tin ku respetá si, si bo ta hasi, bo ta tuma mi invitashon. Entonces mi tin ku krea espasio. Anto esei Sí, bo tin rason ku yora mi tin ku skucha e mensahe pa mi krea espasio ei, pero di ningun manera imponele òf bisuende, No, pasobra bo no ta hasiendo loke ami a hasi òf pasobra bo no ta vòlg e tipo di kurso aki òf bo no ta bai e tipo di skol aki. Pasobra nos tur ta inteligente. Tur hende ta inteligente. Inteligensia ta ekspresá su mes di forma diferente. Falta e skol no ta falta inteligensia. Pero akinanan si nos ta mirando ku falta skol hopi bia ta falta di oportunidat. Anto bo tin ku kuminsá tambe usa e vokabulario mas adekuá pa bo ekspresá e kosnan. Mi no ke usa e palabra korekto pasobra ta parse manera tin kos fout, pero mi ke usa esun apropiá pa mi bisa wèl si mi kita un mucha òf un adulto tambe su oportunidatnan pa desaroyá, mi no por òf mi no krea espasio sufisiente pa e por hasi e eskohonan di desaroyo ku p'e ta apropiá, mi no por reklam'é na final ku e produkto, e resultado, no tabata esun optimal pa mi pa mi sosiedat. Anto nos ta mir'é ora bo drenta sierto skolnan ta yora so bo no ta yora di mira e deterioro ku tin. Anto no ta bai paso ami ta kere curriculonan di school mester ta completamente diferente, pero los un rato desei paso mi no ta mi no ta onderwijsdeskundige. Pero bo no por ta pidi un hende pa e florece anto bai hink'e den un cos cu parse un tumba, pasobra e dak ta kibra, e luz ta daña, e baño ta sushi. Mi no ke drenta e hanchi ei mes, pasobra ta cosnan cu mi tin simannan. ta biniendo riba dje aworakí, fe na momentu ku a bin dilanti ku ke bai kòrta den enseñansa, to den un otro un programa ku mi ta forma parti di dje, mi a bini ta kritiká e kos ei masha masha hopi mes, pasobra mi no sa kon bo por ke pa bo tin ser humano ku un bida respetá, anto bo ke kòrta den e loke ku eigenlik mester formele. Sí, anto bo mester kambia bo definishon tambe di kiko enseñansa ta. Pasobra enseñansa, na mi mira asina aki, een en een es twee, sí, bo ta supos di sabia. Pero tin edukashon, anto tambe tin formashon. Anto nos a neglishá hopi di e kosnan ku ta yuda e hende forma su mes. Ora mi ta papia tambe di ekspreshonnan artístiko, di músika, di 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 pintura, pero tambe físiko, simplemente aktividat físiko. Men otro kosnan, otro maneranan pa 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 inteligensia ekspresá su mes. Pasobra Basicamente, si bo no ta mucha cu ta lesa suficientemente bon pa bo pasa door di buki, ya caba bo tin un problema den loke nos ta considera enseñansa. Enseñansa, corecto. Sin cu nos ke bay duna calificacion, pasobra un bia mas mi no ta un experto den enseñansa, pa nos bay duna calificacion over di e nivel di enseñansa si e ta apto ainda pa e economia cu nos ta biba aden, e sociedad cu nos ta biba aden, esey ta un otro discusion, no pa mi, personanan cu ta cu ta deskundig riba e punto ey. Pero un ser humano, si e perde su conexion, e unico manera cu e ta kede di di expres'é ta cu dolor, cu rabia, cu violencia, cu agresividad. Pasobra e no tin amor. Ante amor bo ta expres'é asina bunita y en realidad facil den hopi cos. Pasobra tin ora por ta mi no tin mester di e banki di scol di mas bunita, pero mi mester atencion si pa e criatura, pero no ta e criatura so, pasobra mi a duna les den diferente empresa caminda cu bo ta mira cu hendenan con nan a pasa scol, con nan a yega na e empresa, great nan a yega, pero nan falta partinan den nan formacion, tanto di e e skillsnan ku nan mester pa e kompania mes, pero tambe riba otro tema ku e ta bira kasi imposibel pa bo tin un bon produktividat den e kompania. Anto nos no ke mira e konekshon di nos humanidat. Mi ta bai asina leu di bisa ku na momento ku nos komuniká di bèrdat ku nos mes, nos ekonomia ta floresé. Paso un ekonomia no por floresé hende, paso un ekonomia ta hende. Anto e no por floresé si e hende ta bezig ta marchitá. Imposibel. Mi tin hopi gana di sigui kombersá ku bo pasobra bo ta bayendo den sierto partinan ku ta partinan masha importante di bida. Pero nos tempu a kaba, lastimamente. Anto mi mester mi mester wak tòg ku mi por fit pa nos por kòmbersá bèk. Ku Pasobra mucho gusto. bida ta enseñansa, bida ta ekonomia. Anto ku ningun di e hendenan ku mi a kòmbersá te awor aki kuné no a bini ku e partinan aki aden. Anto mi ta kere Nos ta yegando na puntonan kardinal ku ta masha importante mes pa nos por papia over di nan, pasobra nan ta un parti hopi esensial den nos bida. Bon, mi ta semper na òrdu. Masha danki pa e spasio. Danki Danki pa na abo. permití mi pa duna mi chèns pa ekspresá mi bos. Nos ta den covid, mi ta keda asina aki. Normal lo mi a duna bo un brasa, señora Germaine, pa nos pa nos conecta aun mas como dos ser humanonan cu nos ta, anto semper mi ta na ordo, mi ta mi ta keda, nan mi pone asina aki en blijde verwachting, nan ta bisa na Hulandes, di un regalo mas di bo pa invita mi. Masha danki Aisa. Danki. Namaste. Asina ki nos yega na final di otro programa di Un Conversacion cu Bida. Mi tin masha mas pa bisa. Te un otro oportunidad. Bye bye. Esaki tabata Un Kombersashon ku Bida, presentá pa Germaine. Sintonisá nos otro siman pa un edishon nobo di Un Kombersashon ku Bida.